1996 сыллаахха Уус Алдан улууһун киинигэр Бороҕоҥҥо Олимпийскай оонньуулар тэриллибиттэрэ 100 сыла туолуутунан сибээстээн, Саха Республикатын бастакы спортивнай оонньуулара ыытыллыбыта. Республикаҕа киэҥник биһирэммит оонньуулар сүрдээх тэрээһиннээхтик барбыта. Саха норуотун историятыгар былыр-былыргыттан күрэс былдьаһыы быһыытынан араас оонньуу, көр-нар биллэр этэ. Номохторго, сэһэннэргэ, норуот бырааһынньыга ыһыах кэмигэр араас күрэхтэһиилэр баралларын туһунан кэпсэнэр. Олимпийскай оонньуулар тэриллибиттэрэ 100 сыла туолуутун көрсө, Саха сиригэр аан бастаан куораттар уонна тыа сирин улуустарын бары спортсменнарын түмэн ыытыллар бу улахан күрэхтэһии күрэс былдьаһыылара Бороҕоҥҥо ыытыллыбыта түбэспиччэ буолбатах. Ити бииринэн былыр-былыргыттан кус быһый, ат бөҕөс дьоннордоох Уус Алдан улууһа республикаҕа спортивнай хамсааһын сайдыытыгар киллэрбит улахан кылаатын уонна спортсменнар бүгүҥҥү көлүөнэлэрин ситиһиилэрин сыаналааһын бэлиэтин быһыытынан буолар. Уус Алдан улууһун салалтата, дьоно-сэргэтэ дьоһуннаахтык бэлэмнэммиттэр, күрэхтэһиини үрдүк таһымҥа ыытарга туох кыалларын барытын оҥордулар, ыалдьыттары үөрэ-көтө көрүстүлэр. Олохтоохтор спортивнай оонньуулар ыһыллыытыгар улахан кыттыыны ылбыттара. Ол курдук, хуорга барыта 480 киһи кыттыбыта. Онтон 400 үөрэнээччилэр араас көстүүлээх, дьүһүннээх мозаиканы оҥорорго кыттыбыттара. Улуус историятын, былыргы сахалар олоҕун-дьаһаҕын сэһэҥҥэ, номоххо кэпсэммит түгэннэрин оонньоон көрдөрдүлэр. Түөрт күннээх ыһыахха Саха сирин суон сурахтаабыт, албан аатырдыбыт чулуу спортсменнар күүстэрин холостулар. Бу оонньууларга 13 көрүҥ киллэриллибитэ. Холобура, ахтан санаан аастахха, мас тардыһыы, көҥүл тустуу, волейбол, шахмат, шашка, дьиэ кэргэн күрэхтэһиитэ, мини-футбол, наартаны ойуу, чэпчэки атлетика, хары баттаһыыта уонна да атыттар. Саамай улахан интэриэһи мас тардыһыыта ылла. Бу көрүҥ кэнники сылларга дьон-сэргэ болҕомтотун тарта. Стадион киэҥ кэтит уораҕайыгар эти-хааны сайыннарыыга, хамсаныыга, сүүрүүгэ 1000 кэриҥэ спортсменнар кииристилэр. Бу ыытыллыбыт спортивнай оонньууларга республика 34 улууһуттан барыта тыһыынча кэриҥэ спортсмен кытынна. Оонньууларга ананан стадион тутуллубута. Үгүс ыалдьыттары, спортсменнары түмэр түһүлгэни тэрийиигэ киэҥ өрүттээх үлэ ыытыллыбыта. Икки bir ахсаанынан кыайыны түстэ Евгений Дичтев, Егор! Биһиги сүрүннээн мастардыгытыгар күрэхтэһииттибит. Олус интэриэһинэйдик хоту команда кыттыыны ылла. Иннэ хаһан даҕаны улахан түһүлгэ мастардыгытыгар иччэлбэх участник кыттыбат этэ. Аны ити мастардыгыта бу Саха Республиката сайдан иһэрин туоһулаан көрдөрдө. Биллэн турар, мастардыгыта олус тыҥааһыннаахтык эрисилээхтик барда, улахан маастардар кыайыахтара дуу, эдэрдэр кыайыахтара дуу диэн элбэх боппуруостар бааллар этэ. Ол гынан баран, маннык хаба бараан курда эдэрдэр да бааллар, кырдьаҕастар бэйэлэрин кырдьаҕастар диэн туорукку маастардар бэйэлэрин ааттарын-суолларын бигэргэттилэр. Ол курдук, былырыыҥҥы Баһылай Мачаев спартакиадатын чемпионнара 56 килэ Николай Барашков Чурапчы, 62 килэ Андрей Винокуров Мэҥэ уонна ким республика абсолютнай чемпиона Анатолий Баишев 12 килэ дайааннаахтарга бэйэлэрин кыахтарын күүстэрин толору дакаастаатылар. Онтон биир үчүгэй былыры Баһылай Мачаев спартакиадата 56 килэ дайааннаахтарга икки чыпара Чурапчы чыпарата таһыдьар Бастакы миэстэ Николай Барашков, иккис миэстэ Павел Иткин буолбут буоллаҕына, быйыл эмиэ Чыаппаракки уолаттара 5-6 кило Николай Барашков уонна Валерий Слепцов бастакы иккис миэстэни ыллылар. Бу улахан Валерий Слепцов бастакы улахан ситиһиитэ уонна олох чаҕылхайдык иккис миэстэни ылла. Онтон 6-12 кило дайааннаахтарга Дмитрий Косеев эмиэ былырыыҥҥы курдук үчүгэйдик кытынна, былырыын үһүс буолбут быйыл иккис миэстэни ылла. Уонна эдэр кэскиллээх уол Ким Абраев Михайловтан 62 килэ дайааннаахтарга быйылгы сезоҥҥа эмиэ лидердэр ахсааннара киирбитин бигэргэтэн үһүс миэстэни ылла. 68 килэ дайааннаахтарга былырыыҥҥы Баһылай Чаас спартакиадатын үс призера призер ахсааннара киирбэтилэр. Ол курдук Николай Баганов диэн урут 62 килэ тардыһар уол олус кыахтаахтык үчүгэйдик тардыһан чемпион аатын ылла. Иккис миэстэни Афанасий Владимиров диэн Амматтан Окку Бахатыры Улахан түһүлгэ таһаарбыт тренер бэйэтэ уруккуттан мастардыыр киһи буолла. Үһүс миэстэни эмиэ эдэр кэскиллээх уолаттар ыллылар. Онон уопсайынан маннык сала быраан көрөрүбүт буоллахха, ити Саха государственный университеты уостан Дьокуускай куоракка үөрэнэр студеннар ылбыт туохтара миэстэлэрин ылан буоллахха, бу студеннар оттуура мастардыыта күүскэ хайдан иһэрин, онно Федор Дегтярев кэскиллээх үлэни саҕалыы сылдьар. Түүт күннээх долгутуулаах спортивнай оонньуулара түмүктэнэр. Кыайыы өрөгөйдөөх, хотторуу хомолтолоох. Спортсменнар түбүктэрэ, садьыктара уҕарыаҕыттан өрө тыыналлар. Эмиэ да үөрүү түмүктэриттэн сонньуйарга дылылар. Ол да буоллар, үөрүү үрдүк өрөгөйө өйгө сыллар тухары хаалар. Хамаанданнан киирсии түмүгэ маннык буолла. Бастакы миэстэҕэ Дьокуускай куорат хамаандата таҕыста. Иккис миэстэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун спортсменнарыгар тигистэ. Онтон үһүскэ Саха государственнай университетын хамаандата таҕыста. 24 000 нэһилиэнньэлээх улуус 4 күн устата тыҥааһыннаах күрэхтэһии хаһаайына буолла. Уус Алдан улууһа киэн туттар дьоннордоох. Холобура, Лөгөй Тойон, Алексей Аржаков, Василий Васильевич Никифоров Күлүмнүүр, Иван Александров Күүстээх Уйбаан, онтон да атыттар. Улууска быһый, бөҕө, сымса дьоннор аҕыйаҕа суохтар. Кинилэр араас таһымнаах күрэхтэһиилэргэ мэлдьитин кытталлар. Уопсай хамаанданнан зачекка бириистээх миэстэлэри ылбыттар кубоктарынан, грамоталарынан, вымпелларынан, сыаналаах бириистэринэн наҕараадаланнылар. Онтон дьиэ кэргэн күрэхтэһиитигэр кыайбыт бастакы миэстэҕэ УАЗ массыына туруоруллубута. Надеемся, что глава семьи имеет права на вождение автомобиля, а если нет, то ГАИ их простит на первый почетный круг. Первое место заняла команда города Якутска. 25 очков. Второе место Мегино-Кангаласский улус, 31 очко. Третье место команда Якутского государственного университета. 33 очка. Спортивнай оонньуулары үөрүүлээхтик сабыыга Саха Республикатын президенэ Михаил Николаев кэлэн эҕэрдэ тылын эттэ. Күндүтүк ханыыр сахам дьоно! Саха Республикатын чулуу уолаттара уонна кыргыттара! Бүгүн биһиги республикабыт биир кырдьаҕас республика хайдыытыгар бу кылааты киллэрбит Бороҕон, Лөгөй, онтон тардын элбэх нэһилиэктэрдээх Уус Алдан улууһун улуу хочотугар Эбэм Үрүн бүгүн биһигини ыччаттарбыт эт-хаан өттүнэн сайдыыларын көрдөрөр биир улахан түһүлгэлэрэ түмүктэнэн эрэр. Этиэм этэ, кэнники бириэмэҕэ биһиги ыччаттарбыт, оҕолорбут дойдубутун киэҥ аартыкка киллэриигэ бэйэлэрин улахан кылааттарын киллэрэн эрэллэр. Ол туоһутунан биһиги ыччаттарбыт аан дойду күрэхтэһиилэригэр Россия, онтон да атын улахан түһүлгэлэргэ бастакы миэстэни кэлин сылларга бэрт элбэхтик ылан иһиилэрэ көрдөрөр. Мин да өссө этиэм этэ, эдэр бириэмэҕэ биһиги норуот быһыытынан сайдыыбытыгар, биһиги аан дойду түһүлгэтигэр тахсыыбытыгар бүгүҥҥү ыытыллар элбэх эриирдээх-мускуурдаах сылларга, дьылларга үлэбит киэҥ далааһынын көрдөрүөҕэ, биһиги оҕолорбутун иитии, биһиги ыччаттарбытын улахан түһүлгэҕэ таһаарыы, кинилэри өй-санаа өттүнэн сайыннарыы, эт-хаан өттүнэн туурдаах буолурга үөрэтии үлэлэр түмүктээх буолуохтара диэн мин бигэ эрэллээхпин. Ол туоһутунан быйылгы республика үрдүнэн ыытыллар Ыччат дьыла түбэспиччэ буолбатах. Онтон кэлээри 1997 сылга биһиги республикабыт үрдүнэн норуот үөрэҕиритин сылынан биллэриллиэҕэ. Ити барыта ананар биһиги кэскилбитигэр, ити барыта ананар биһиги сахалар, биһиги республикабыт ыччаттара үйэ тухары сайдыы аартыгар тахсыахтара диэн буолуоҕа. Күндү табаарыстар, бүгүн биһиги түмүктүүбүт улахан түһүлгэни. Онтон аҕыйах хонугунан республика столицатыгар Дьокуускай куоракка аан маҥнай сахалар бэйэлэрин остуоруйаларыгар Арҕаа Азия ыччаттарын улахан күрэхтэһиилэрэ саҕаланыаҕа. Мин бигэ эрэллээхпин. Онно биһиги оҕолорбут, сахалар да буоллуннар, нууччалар да буоллуннар, эбээннэр да буоллуннар, биһиги республикатыгар олорор оҕолор күүс санаа мунньунан бүгүҥҥү түһүлгэттэн улахан эрчими ылыахтара диэн эрэнэбин. Спортивнай оонньуулар былааҕа эстафета быһыытынан 2000 сылга ыытыллар хаһаайыныгар туттарылынна. Хас биирдии спортсмен биллэн турар туох эрэ эрэллээх киирсэр, баҕар бэйэлэрин боруобалаан да көрүөхтэрин баҕараллара буолуо. Спортивнай оонньууларга элбэх пресса кэлбитэ, олохтоох телестудия сырдатан көрдөрдүлэр. Республика хаһыата, телевидение, радио элбэҕи кэпсээбиттэрэ. Самаан сайын салаллыыта сири силигилии ситиитэ, саха дьоно ыһыах ыһар, быһый бөҕөс күрэстэһэр, урааҥхай ууһун тоҕуорутар, доҕордуу норуоту түмэр, саха саарыннарын ыҥырар дьоллоох дьоро түһүлгэни тэрийэр. Бу күрэхтэһиигэ Сир күрэхтэһии тэрээһинэ үчүгэй курдук, тутуу-оҥоһуу балачча үмүрүйэн син үчүгэй көрөргө астык соҕус. Төһө да буордаахпыт иһин, ол да буоллар дьэ санааҕа түһэрбэккэ күрэхтэһэ кэлбит бука бары спортсменнарга ситиһиини баҕарабын уонна үчүгэйдик биһи оруйуоммутун кытта билсэн-көрсөн, барытыгар кыттан, үчүгэй өйдөбүллээх бараргытыгар уонна дьолу-соргуну, доруобуйаны баҕарыам этэ. Бу спартакиада быйыл бэһис төгүлүн ыытыллар. Ити идеята 1977 сыллаахха Урожай общество руку председателя Анатолий Петрович Стручковтуун биһиги сэттис Всероссийскай конференцияҕа делегатынан сырыттахпытына Москваҕа үөскээн турар. Онно идея үөскээбитэ Анатолий Петрович бу Саха сиригэр Олимпийскай оонньууну ыытыаха наада диэн. Аны үс сылынан аҕыс сыллаах Москва Олимпийскай оонньуу буолуохтаах этэ. Онон үс сыл эрдэттэн бэлэмнэнэн маннык оонньууну Саха сиригэр хотугу оройуоттары киллэрэн туран ыытыахха наада диэн онно идеяны үөскээбитэ. Ити идея туоһутунан Роман Михайлович Дмитриев кини квартиратыгар Дмитрий Петрович Коркин Кавказтан көтөн кэлбитэ, Роман Михайлович Италияттан тустан киирбитэ, Анатолий Петрович уонна мин буолан төрдүөн икки күннээх күн устата онно сэһэргэспиппит. Анатолий Петрович онно кинигэ таһааттараары сылдьар этэ, ол кинигэтин Дмитрий Петровичка редакциялаппыта. Ити идея олоххо киирэн, бастакы саҕалааһын тэрээһин үлэтэ баран Олимпийские Олимпийские игры диэн мэтээл бэчээттэммитин кэннэ Америка араадьыйата эппититтэн өһүргэнэн оччотооҕу система Олимпийский диэн тылы мэтээлтэн чочунан сотторон баран бор машинанан спортивные игры диэн суруйтарбыта. Онон бастакы спортивнай оонньууларга кыттыбыт дьоннор итини туоһу буолаллар. Онон мин баҕарыам этэ, аныгыскы буолар оонньуулар Олимпийские игры диэн аттаныахтарын баҕарабын бастакы идиэйэтин быһыытынан. Уус Алдан улууһун салалтата, дьоно-сэргэтэ дьоһуннаахтык бэлэмнэннилэр. Күрэхтэһиини үрдүк таһымҥа ыытарга туох кыалларын барытын оҥордулар, ыалдьыттары үөрэ-көтө көрүстүлэр, атаардылар.